Tuhan, sope lenga sibegiken Kata Dibata i bas wari Minggu enda ras kita ertoto, ertoto kita. Malem kal ate kami, Tuhan, i bas wari enda, tetap igejapken kami kekelengenNdu si la erngadi-ngadin i tengah kegeluhen kami. I bas wari enda pe, Tuhan, ate kami guna ngorati kerna KataNdu si badia. Kam dage si mbereken man kami kerina gegeh kengasupen, gelah tuhu-tuhu reh dekahna, reh beluhna kami guna ngantusi kerna kebenaren firman Tuhan enda. Nandangi kemahenNdu si meteruk enda pe, Tuhan, ipasu-pasu Kam ia, ipakeken Kam ia, Tuhan, gelah banci ipesehna Kata Dibata sentudu ras peraten Tuhan saja. I bas gelar Yesus kami enggo ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka kerina Pustaka Si Badianta. Palas renungenta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Matius 20 ayat 29 seh 34. Ogeken kami man bandu kerina kekelengen kami. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia. Tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari iikutkenna Jesus. Sibar bagem pengogen Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Uga beritandu i bas wari enda, i bas erpagi-pagi enda? Me enggom kam ndai ngataken bujur man Dibata i bas kam enda erpagi-pagi? Yakin aku enggo ilakokenndu, kekelengen ni Tuhan. I bas wari enda, kekelengen ni Tuhan, i jenda temanta ikatakenna erlebuh man Tuhan. Erlebuh man Tuhan ikatakenna i jenda, kekelengen ni Tuhan. Kita diajarkan untuk meminta pertolongan hanya kepada Tuhan. Kusungkun kam, i bas kesusahenndu, ise nge ndia leben ipindondu penampat? Apakah ipindondu penampat man kalimbubu? Apakah ipindondu penampat man pasangen geluhndu? Apakah ipindondu penampat man guru si baso? Enda menjadi pertanyaan, tetapi wari Minggu enda isingetken man banta, kekelengen ni Tuhan, makana kepeken kita erlebuh, kita ndilo i bas kerina dampar kegeluhenta man Dibata saja, man Tuhan saja. Kekelengen ni Tuhan, mari sinin uga ikataken i bas bahan khotbahta ndai. Lit ikatakenna i je dua kalak pentang, si sangana ia kundul. Tapi pada saat itu, tupung si e, Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma ngidah ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina. Kekelengen ni Tuhan, di sini ada yang perlu kita lihat. Bahwasannya dua orang pentang enda, engkai maka ia ngasup mindo, engkai ia ngasup berusaha untuk menjumpai Yesus? Sada hal lebe, perban kinitekenna si paguh. Erpalasken kiniteken nge maka banci ia ngasup guna mbereken dirina guna njumpai Yesus. Gelahna kai? Gelah idatkenna kemalemen ate sentudu ras kai sura-surana si atena idalankenna, kekelengen ni Tuhan. E makana jenda enggo tangkas kal, adi kalak pentang enda erlebuh ia man Tuhan, janah si perlu sieteh, ia erlebuh man Tuhan labo gampang. Labo hanya sekali saja dia mengatakan, "O Yesus, Anak Daud," mis berpaling Tuhan Yesus, lang. Tapi dia memiliki tantangan dan ada beberapa kali dia memanggil Yesus sehingga Yesus berpaling untuk melihat dia. Adi i bas Pustaka Si Badianta icatatken, lit dua kali. La sieteh uga aslina. Tapi i jenda nuduhken maka labo kai si ipindoken kita e, kai si isehken kita man Dibata, labo ketika kita meminta, labo ketika kita erlebuh, i je me sidatken. Enda ngajarken man banta kekelengen ni Tuhan, bahwasannya Tuhan itu ada dan Tuhan itu juga mau kita berusaha untuk mendapatkan apa yang kita inginkan itu, kekelengen ni Tuhan. Adi ibayangkenndu, iajak kami kam berimajinasi kekelengen ni Tuhan, uga kap ndu kalak pentang dua kalak, radu-radu kalak pentang ia saling sitegun guna menghadap Yesus. I jenda pe ikataken makana labo salang dalan e, tapi nterem jelma ngikutken Yesus. Tapi bage gia, erpala-pala ia arah perjuangen, arah usahana e, arah kinitekenna si menggerakken usahana e, idatkenna kai si nisurakenna, kekelengen ni Tuhan. Janah i jenda si banci sigarisbawahi ka pe, kekelengen ni Tuhan, apa yang dia minta. Apa yang orang buta ini minta, dia tidak meminta yang lain-lain, hanya kesehatan, hanya kesembuhan matanya saja yang dia minta. I bas kita ertoto, lit nge sada tujuan fokus kal si totoken man Dibata, atau kadang-kadang ertoto pe kita dahndu kadang-kadang, ntah ku ja deba enggo seh, ntah ku ja deba enggo seh. La lit tujun si fokus bage, kekelengen ni Tuhan. Ate kami pe ngatakensa, ngingetkensa man banta, ia mindo kesehaten, labo ipindona erta, labo ipindona sen, labo ipindona erta kebayaken i bas doni enda, tapi si ipindona kai si niperlukenna kal daripada keinginan-keinginan yang belum tentu menjadi kebutuhanna. Adi kita genduari enda, kai kap ndu siakap sitotoken man Dibata? Kai kap ndu sisehken erlebuh man Dibata? Itu yang menjadi perenungen si paling perlu kita garis bawahi i bas wari Minggu enda, kekelengen ni Tuhan. Tambah si e, kekelengen ni Tuhan, ketika dia sudah menyerahkan seluruh kehidupannya, sudah menyerahkan seluruh pingko-pingkona man Yesus, Yesus langsung memberikan apa yang dia minta. Dia memegang kai nina ndai i jenda, kekelengen ni Tuhan, mekuah ate Jesus ngenen ia duana, idadap Jesus matana e, janah idatkenna kai si ipindona e, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, enda me kepeken si perlu sirenungken, si perlu siantusi i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Bage pe i bas ogenta ndai, enggo jelas kal i je, Daud juga hanya erlebuh man Tuhan. Daud hanya erlebuh man Dibata saja. Adi ia, satu hal yang sangat membangun kal kuakap, kekelengen ni Tuhan. Adi Daud enda kepeken, ia tuhu-tuhu nandai Dibata. Ia tuhu-tuhu nandai uga perbahanen Dibata man dirina jine. I bas minggu si lewat, kuakap enda enggo sibahas kang mengenai Daud, tapi enda tole ka ibahasna, kekelengen ni Tuhan. I jenda, adi sinin i bas invokasiota, i jenda ia mindo man Dibata, gelah ikawali Dibata, gelah ijagai Dibata ia ras kerina bangsana, kekelengen ni Tuhan. Perban i bas paksa si e lit masalah si nderpa ia. Tapi i bas lit masalah e, kekelengen ni Tuhan, enda kepeken si erbansa ia semakin dekat kepada Tuhan dan semakin meminta pertolongan kepada Tuhan. I jenda ikatakenna, "Aku ertoto guna kinibujuren," nina, kekelengen ni Tuhan. "Janah arah biberku e nari, la lit i je penipu," nina, kekelengen ni Tuhan. Enda kuakap si perlu sigargari i bas dirinta. Uga kita selaku kalak Kristen i bas ertoto. Apakah pernah kita mendoakan yang tidak baik untuk terjadi kepada orang lain? Kuakap labo, ya. Kuakap adi i bas runggunta enda labo lit si bage rupana. Janah i jenda si peduaken si garis bawah i bas invokasiota, kekelengen ni Tuhan. "I bas biberku nari si la lit i je penipu," nina. Kita, beranikah kita mengucapkan hal ini kepada Tuhan? Dari bibir kita yang memuji dan memuliakan nama Tuhan, sorak-sorai haleluya ninta. Apakah yakin kita hanya untuk kemuliaan nama Tuhan dari bibir kita ini? Tidak ada kita erngisak-ngisak, tidak ada kita erbual. Kekelengen ni Tuhan. Ini yang menjadi perenungan selanjutnya man banta. Bagaimana kehidupan kita selama ini? Adi kita anak Dibata, adi kita lalap erlebuh man Dibata, kuakap labo mungkin arah sada biber enda dua karakter si ipedaratna, bagi ular berkepala dua nina kin kekelengen ni Tuhan. Ateku ngatakensa, jangan sampai kita erlebuh man Tuhan dari bibir kita ini, kita erlebuh ka man dibata-dibata si deban, man si la payo, si gunaken bibirta enda guna kai? Guna erbahan kalak la ndatken kedamen. Itu yang Tuhan tidak inginkan, kekelengen ni Tuhan. Adi enggo sipake tuhu-tuhu bibirta enda guna erlebuh, guna mindo penampat man Dibata, ula ka sempat arah biberta enda kita menghujat Tuhanta Jesus Kristus, arah perbahanenta, arah percakapta ras si debanna. Kekelengen ni Tuhan, ilanjutken kami i bas bahan ogenta ndai, ikatakenna i jenda, Daud enda meteh Dibata ngenca ingan erlebuh. Adi sinen i bas ayat 10 nina bagenda, kekelengen ni Tuhan. Amin pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si mpekena-kena aku, nina. Engkai makana banci hal enda si ibelasken i bas ayat enda, kekelengen ni Tuhan? Adi menurut analisa kami kepeken, iangkai Daud enda, i Dibata enda la kepeken ermasap-masap. Adi i doni enda, orang yang paling terdekat kita itu adalah ayah dan ibu kita. Tapi i jenda itegasken maka lit masana ia nadingken kita. Lit masana la banci kita erpengendes man bana, la kita banci mindo solusi man bana. Tapi i jenda ipertegaskenna. Tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. E makana, adi Daud enda akap kami kinitekenna tuhu-tuhu luar biasa, engkai maka bage ning kami perban i bas paksa si e pe, enggo ikatakenna, tidak ada selain Tuhan yang bisa nampati aku. Bahkan orang yang terdekat sekalipun ayah dan ibu, bahkan sahabat kita, kekelengen ni Tuhan. Itu juga yang perlu kita renungkan i bas wari enda. Enggo terus kita iingetken, maka Yesus, maka Bapa e, maka Dibata e ngenca ingan penampatta si tuhu-tuhu, kekelengen ni Tuhan. Janah kekelengen ni Tuhan i jenda pe perlu ka sinen, perlu ka sipetik, kekelengen ni Tuhan. I bas ayat si 13-ken. I bas ayat 13-ken enda ikatakenna bahwa penyerahan total Daud itu kepada Allah, pasti Dia akan memberikan yang terbaik man bangku, ikatakenna. Amin gia enggo aku erlebuh, amin gia enggo kupeseh, tapi rancangan Tuhan itu lebih baik daripada rancanganku. E makana bagenda nina, "Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda," nina. Dia percaya bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik dan dia akan ngenanami kiniulin Dibata i bas geluhna. Perlu sieteh, kekelengen ni Tuhan, apakah doa-doa si Daud ini semua diiakan Tuhan? Lang, kekelengen ni Tuhan. Ingetndu uga ia membangun atena ersura-sura mbangun rumah pertoton. Tapi nina Dibata, "La kam pagi mbangunsa, kesusurenndu pagi mbangunsa." Adi kita secara pribadi, uga ka ndu, lit kekecewaan ya. Udah kita sisihkan misalnya apa yang ada pada kita untuk kemuliaan nama Tuhan, tapi Tuhan sendiri mengatakan, "Jangan, tidak," itolakna, kekelengen ni Tuhan. Tapi adi kita, kusungkun kam, kekelengen ni Tuhan, adi itolak bage, kuakap banci jadi enggo malas kita nembah, me bage. Kuakap sakit hati kita, e makana lit kurang semangatna kita guna muji ras mpermuliaken Dibata, ntah ku gereja, ntah PJJ, ntah si debanna. Tapi di sini yang perlu kita pelajari dari si Daud. Amin gia guna kiniulin Dibata atena ibahanna tapi itulak Dibata, la e erbansa ia kendor kinitekenna, tapi dari itu dia berserah kepada Tuhan. "Oh, sura-surandulah jadi, Tuhan. Rancangenndu e lah jadi. Tetap aku erpengarapen ras tetap ipasu-pasundulah aku, gelah ngasup aku ngantusi kerina kai si atendu ibahanndu i bas kegeluhenku." Ini yang selalu, yang perlu kita hidupi, kekelengen ni Tuhan. Ula sitik saja perban cakapta la ibegiken, mis kita sakit hati. Ula perban sitik saja kari pemindonta la ibereken Dibata, ula e erbanca ceda kinitekenta, kekelengen ni Tuhan. Perban enda enggo idahndu ya, kekelengen ni Tuhan, uga ia ertoto, uga ia nehken sura-surana guna mbangun rumah pertoton, tapi ula nina Tuhan. Di samping si e pe lit ka sangana anakna sakit. La ia erngadi-ngadi, ertoto, erjimpuh, gelah min malem pinakit anakna e. Tapi kai si terjadi? Anakna mate. Kepeken Tuhan lebih mengetahui rencana yang terbaik. Walaupun i bas Pustaka Si Badia ikataken e setuhuna perban upah dosa si ilakokenna, si picik kal ia guna ndatken diberuna. Tapi e pe la erbansa ia ndauh ras Dibata. Tapi hal itu yang membuat dia lebih dekat lagi dengan Tuhan dan lebih mengimani kinitekenna. E me ia kekelengen Tuhan. Gelah sieteh, labo kerina si ipindokenna iueken Dibata. Tapi apa yang menurut Tuhan itu baik, tapi apa yang menurut Tuhan itu yang terbaik, e nge si iberekenna man banta, man Daud, man kam pe, bapa kami, nande kami, turang senina kami. E makana kekelengen ni Tuhan, enda me si perlu sirenungken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enda me si perlu siaminken, bage pe enda me perlu sicontoh. Uga kita erlebuh man Dibata. Janah uga erlebuh kita e, apakah kita ngelebuh e arah ketutusen ate atau karena situasi yang mendesak? Adi i jenda ikatakenna Daud, ntah pe dua kalak pentang ndai kekelengen ni Tuhan, erbulat ukur kal, erkiniteken kal ia kekelengen ni Tuhan guna ngadap man Dibata e, guna mindo penampat man Jesus e. Adi kita, uga nge sedekah enda kita erlebuh man Dibata? Apakah kita ada erlebuh man Dibata selain kita ngelaksanaken kebaktin Minggu, bage pe PA kategorial ras PJJ? Atau apakah pernah ada kita buat waktu, "Oh, ini waktu untuk Tuhan. Oh, ini untuk erlebuh man Dibata"? Apakah seperti itu kekelengen ni Tuhan? Ketulusan hati akan membuahkan apa yang kita harapkan itu. Dan ingat, apa yang kita beritahukan kepada Tuhan, apa yang kita sampaikan kepada Tuhan melalui kita erlebuh man baNa, Tuhan lebih mengetahui apa yang menjadi yang terbaik untuk kita, kekelengen ni Tuhan. Bagi ikatakenna lagu, "Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku," nina kekelengen ni Tuhan. E makana, i bas pendungi khotbah enda ate kami ngatakensa man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I bas minggu Exaudi enda si ertina begiken min o Jahwe ikatakenna, mari tetap kita nehken pingko-pingkota man Dibata ras sikataken, "Begiken min Tuhan, bereken man bangku serpang pulah, bereken man bangku si terbaik. Segelahna banci aku ngelaksanaken kai si ngena atendu i tengah-tengah doni enda." Enda me kata Dibata, enda me si perlu siinget i bas kegeluhenta si tep-tep wari. I bas masa-masa sulit enda pe, erlebuhlah kita man Dibata kekelengen ni Tuhan. Adi enda, minggu Exaudi enda dahndu minggu-minggu ajar-ajar Dibata ertoto, 10 wari ia ertoto, kenca ia nangkih ku surga, ertoto ia terus-menerus man Dibata, e makana kita pe GBKP ngelaksanaken 10 wari ertoto, benaken perapekan seh kari pendungi pekan, i bas Sabtu enda kari kekelengen ni Tuhan. Gelahna kai? Gelah ngasup ia ndalani wari-warina, erlebuh ia tiap wari man Dibata. Janah i bas wari pe-10-ken kari, i bas wari ke-50 setelah Yesus bangkit kekelengen ni Tuhan, i je sidatken penampat si tuhu-tuhu, e me Kesah Si Badia, turunnya Roh Kudus, ncinepi kerina kita kekelengen ni Tuhan, lako banci tetap fokus erlebuh man Dibata. E maka ate kami ngatakensa i bas akhir renungen enda kekelengen ni Tuhan. Mari tetap kita erlebuh man Dibata. Uga kin ndai Daud, pang ia ngataken makana ia Dibata ngenca inganna erlebuh. Sekalipun ada keluarga, tapi yang nomor satu itu adalah Tuhan. Bagi dua kalak pentang ndai kekelengen ni Tuhan, kinitekenna si menggerakken usaha si ilakokenna, janah idatkenna kemalemen ate. Kita pe Ula kari akapndu bagi si metep lacina kita ertoto, i je itotoken, i je kari mis dat. Tapi i jenda iajarken kita kedisiplinan erlebuh man Dibata. Enem kata Dibata i bas wari Minggu enda, Dibata si masu-masu kata enda, ras kita ertoto, ertoto kita. Kemalemen ate tetap idatken kami, i bas kami ngorati kataNdu si badia enda, Tuhan. IajarkenNdu kami, Bapa, gelah ngasup kami katawari paksa pe erlebuh man baNdu, gelah banci kami mbereken kerina serpang kulah kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, gelah arah e banci iberekenNdu man kami dalan pulah. Enda kami, Tuhan, inenNdu kerina pusuh peraten anak-anakNdu enda. InenNdu kerina uga ukur picet si genduari enda inanami kekelengen kami enda, Tuhan. Erlebuh kami kerina man baNdu. O Tuhan, o Penampat, bereken man kami kemalemen ate. Bereken man kami kedamen, gelah ngasup kami katawari paksa pe ndalanken kai si nisurakenNdu. I bas Kristus si enggo nangkih ku Surga, ertoto kami. Amin.